U k'a'ana'anile'ex parteriao' ichil u páajtalil tuláakal ba'ax yaan u yil yéetel u xch'úupil máasewal ko'olelo'ob. Wa k'oja'anech ti' cháampal wa táan a tuklik a yantal a cháampale', je'el u béeytal a ch'i'ik le páajtalil yaan u yil yéetel a xch'úupil tu yiknal juntúul partera. Jun teech, a k'áaj óol wa u yutsile'ex parteriao'? Ichil le k'oja'anil COVID-19o', ya'ab ko'olelo'obe' ku bino'ob naj juntúul partera ti'al ka u yila'ob u tojtal yóolo'ob ma'alob, tu'ux ma' u k'e'ilo'ob, ma' u loobilta'alo'ob o le ka láak'inta'ako'ob tu beelil. Óole' yo'olal le kaambal yaan ti' le xparterao'obo', leti'obe' u k'áaj óolo'ob k ch'i'ibal, u yojlo'ob bix anik le cháampal tu nak' u maama, bey xan bix más ma'alob kéen k ts'ikbaj ti'al u yoratal u tojtal k óol. A wojel wa? To'on máasewal ko'olele' yaan to'on u páajtalil ka tso'olok to'on ich k maaya t'aan yo'olal tuláakal le ba'ax yaan u yil yéetel k xch'úupil, tak bix kéen k kanáantikbaj, bey xan ba'ax yéetel yo'olal yaan wa ma' tu anak wa ma' tu ya'abchajak paalalo'ob. U láak' páajtalil yaan to'one' ma' u ya'ala'al to'on ba'al yo'olal k nook', k wíinklil, bix k t'aan wa yo'olal k ch'i'ibal. Ka k'a'amko'on yéetel uts je'el bix u k'a'amal u láak' máako'ob ichil u kúuchul le toj óolalo'. Wa ka jets' óoltik u tojtal a wóol ti' cháampal tu yiknal juntúul parterail, ma' naj u ya'ala'al teech ma' tu ts'a'abal u ju'unil tu'ux síij le cháampalo'. Jach k'a'ana'an ka yoksaj óolt le nojoch jala'acho'ob yéetel ka u chíimpolto'ob le ba'axo'ob k'a'abéet ti'al u k'áaj óolta'al le páajtalil yaan ti'al le xparteriao'. Le je'ela' jump'éel jejeláas ba'ax ti'al le k toj óolalo'ob, ti'al ka u méek'táantel le páajtalil yaan ich mejen kaajo'ob je'ex suukchaja'anil to'ono' yéetel je'ex k k'áaj óoltmayilo'ob. Jach k'a'ana'an a wojéeltik páajtalil k jets' óolaltik bix kéen k pa'atik yéetel bix ku tojal k óol ti' cháampal, je'el bix tuláakal le ba'axo'ob kéen k jets' óolt yo'olal k wíinklilo'. Yéetel wa ma' yéetel u yik'el k'oja'anil, náats'en tu yiknal juntúul partera. Esta campaña fue realizada por Artículo 19, Oficina para México y Centroamérica, con apoyo de la Fundación Hewlett y la Embajada de Irlanda.